Rising Star. Hy giet makliker op it frachtautotsje dan op 'e trailer. Nee, net witte. Gean we Rising Star op foto sette. En waarskynlik meitsje se foto's fan de wervels. Miskien dat we wol wat kinne fine op de foto's. Hallo. Of miskien hielendal niks. Nee, want hy is fierder hartstikke leaf. Ik sil him noch even poetse. Is moai, hè? Swarte stippen. Dêr sit noch ien. Dus ik bin hiel benijd hoe't it moarn giet. Hey. Doe ik? Ja. Hey. Goed zo. Goed zo. Goed zo. No, earst koe ik syn benen net oanreitsje. En no kin ik se teminsten poetse. Het is echt leuk elke kear dat ik de aai hé. Ja, goed zo. Bravo. Goed zo. En Uniek. Hé? Fynst dat ek al net mear leuk? Hé, kom ris. Wol ik toch allinne mar aaie? Oh. In reisje hast op. Hey. Ik ha de bak echt noch noait sa wiet sjoen. Jek. Dy buis giet wetter hjiryn. En fanút dy buis dêrhinne. Perfect. Kin him sjen. Reisy. En Anne Okkema fan Stal Okkema dy hat ús hjir even hinne brocht. Want we binne by de klinyk. Jo. Goed zo. Braaf. Goed zo. Oh, het gaat om de hals. Maar je gaat om achterin. Ja. Ja, goed zo. Goed. Ja, zo. Hey. Goed zo. Ja. Mooi. Nee, jongen. Hjoed binne we yn Wolvegea west by de klinyk. En dêr hawwe we syn hals op 'e foto setten en dat is net goed. Dus de iennige opsje is ôfskied nimme. En dat fyn ik hiel muoilik. Foaral omdat hy sa leaf is. Mar ik bin ek hiel nuchter. Dus it is gjin mens. Ik kin net safolle wurden. Mar it bliuwt natuerlik in dier. En ek al soene we oars wolle, is hy net mear te helpen. Hy is te operearjen. Der skynt in operaasje te wêzen, mar dan gean se syn nekwervels, syn halswervels gean se fêstsette. En dan rint hy altyd sa mei in hiele stive nekke. En foar minsken kinst dan noch útlizze dat dat sa is. Myn heit hat it bijvoorbeeld, no ja, dy leeft der al jierren mei. Mar in hynder kinst net útlizze wêrom dy syn hals net mear bewege kin. Corolla. Mar in hynder kinst dat net útlizze. Dus sjoch ik dat as iennige opsje om him ynsliepe te litten. It's the end of a very, very short story. Unyk. Wat in pech hawwe wy. Mei mysels haw ik in hiel soad pech en mei de hynders ek in hiel soad pech. Dus ik hoopje dat it oait in kear better wurdt.